وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Konsernan enn pwin dan akida ki diferansie nou, Ahlus Sunnah wal Jamaah, e sertin bann lezot group, lezot sekt, se lakestion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann shuhada, bann awliyaullah, apre ki zot fini gagn wafat, eski zot vivan dan zot kabr, zot ena konsians, zot tande, zot reponn, zot rekonet? Alor, enn pwin de diskision dan akida ant Ahlus Sunnah wal Jamaah e bann lezot. Bann lezot finn ariv a enn tel nivo. Personelman, mo'nn lir sa dan bann liv ki zot finn pibliye. Zot dir ki zot Sunnah Jamaat oubien Ahlus Sunnah wal Jamaah, oubien zot, zot apel sa, nou, nou bann bid'ati. Zot dir, zot, zot pe al demann ed avek bann dimoun ki'nn pouri dan kabr. Inn servi sa langaz la. Petet ena dimoun ki kapav dir, be, sa enn zafer ti bizin dir sa, ti bizin koz sa. Ena boukou dimoun, zot pe panse, be, se bann zafer banal ki nou pe koze la. Non. Ou imazine enn dimoun ki lir kalima, kan li pe dir, zot pe demann ed avek bann dimoun ki'nn pouri dan kabr. Me li pa pe dir pou ninport kisannla la, hein. Li pe dir pou bann anbiya kiram, li pe dir pou bann awliya kiram la, li. Enn lot, li, li dir, zot pe demann, zot pe al priye bann dimoun ki'nn kwinse dan zot kabr. Pou kisannla li pe dir an realite la? Li pe dir pou bann anbiya kiram, li pe dir pou bann awliya kiram, swadizan nou pe demann ed avek bann dimoun ki'nn kwinse dan zot kabr. Finn ena bien lontan enn dimoun inn ekrir, li pas sa koumsi li pe sit enn parol de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ki swadizan Nabi Karim dir, be, mwa osi mo pou mor enn zour e mo pou vinn lapousier dan later la. E sa ti kree enn gro problem. Avek enn tigit letan, alor langaz la linn sanze enn tigit, me touzour azanda la linn res kase la. Zot dir, ou non, profet la li vivan, wi, sa nou dakor sa. Me selman li vivan dan barzakh. Bann shuhada kiram, zot dir, wi, zot vivan. Me selman dan barzakh. Atraver sa, nou anvi fer ou konpran enn zafer, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan ou al lor so kabr, li pa rekonet kisannla ki'nn vinn lor so kabr. Ou fer li salam, ou fer li zis salam parski Nabi Karim inn dir fer sa, me ou pa fer salam avek lintansion ki li pe tann ou. Li pa pe tann ou, li pa rekonet ou, li pa pe reponn salam. Li pa pe reponn ou salam. Ou nek fer salam la parski profet inn dir fer li. Samem tou. Alor, pou explik nou enn tigit sa, dan sa pe de tan ki nou gagne pou Jummah, Nou'nn aprann enn hadith semenn pase, depi Sahih al-Bukhari, hadith nimero 1351. Sahih al-Bukhari, nou'nn aprann ki depi lepok bann sahaba kiram, enn kiksoz ki ti kler la, finn ena boukou bann ka kot bann shuhada, espesialman bann shuhada Uhud, apre boukou bann ane, dan enn sertenn sirkonstans, inn bizin deter kabr la, e finalman, zot trouv sa dimoun ki dan kabr la, sa shahid la, so lekor intak. Nou'nn donn ou referans dan Sahih al-Bukhari, hadith 1351. Answit, nou ti sit enn hadith depi Jami at-Tirmidhi, 2890. Enn hadith kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn sahabi vini, li ti pe dir, "Ya Rasulallah, mo'nn ariv enn plas, mo pa ti kone, ena enn kabr, e mo'nn fer mo kamp laba, e mo'nn tann enn kikenn pe lir depi anba later. Inn lir soura Al-Mulk e inn terminn soura la." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li, li'nn konfirme ti ena enn kabr. Dimoun la, depi dan kabr la, ti pe lir soura Al-Mulk. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sa soura la, soura Al-Mulk, se enn soura ki protez kont azab dan kabr. E nou ti fer resortir ki hadith la an arab, kouma li ete, bann la inn falsifie tradiksion la. Inn falsifie tradiksion la pou ki dimoun ki pa konn arab, zot pou lir angle la, zot pa pou al kone ki sa dimoun la depi dan kabr ti lir soura Al-Mulk. Li pa pou konn sa. Alor, sote pile, enn inn vini, li dir, "Be, sa hadith la, se enn hadith feb." Premie zafer. Answit, li dir ou koumsa, Hafiz Zahabi, li'nn konsider sa hadith la parmi bann hadith munkar ki enn rawi inn raporte. Alor, nou pena letan ase pou explik sa, inshallah, nou pou vini pou fer ou konpran kouma avek zis enn mo dan enn tex, enn mo dan enn tex, zot pa'nn konpran. Touletan mo dir, pou konpran enn tex, konpran li dan so kontex, pa tou dimoun ki pou fer sa. Zot pa'nn konpran tex de Hafiz Zahabi. Nou pou vinn lor la apre. Answit, nou'nn koz konsernan Siyar A'lam an-Nubala, Hafiz Zahabi. Li'nn sit nou enn muhaddith. Enn muhaddith kisannla? Humaydi. Li ti fer enn wasiya ki kan mo'nn gagn mo lamor, zot anter mwa pre avek kabr de Sayyidina Bishr al-Hafi. Avek sa dimoun ki li ti fer wasiya la, dimoun la pa'nn exekit sa, kan inn gagn so lamor, bann la inn anter li enn lot plas. Alor, Imam Humaydi vinn dan rev sa dimoun la, li dir li, "Mo ti fer enn wasiya, mo ti dir twa fer sa, to pa'nn fer sa." Dimoun la, landime, li'nn leve, li'nn deside pou al fer sa travay la, deter Imam Humaydi e amenn li, met li dan kabr kot li ti dir la. E finalman, letan li'nn fer sa, li pa'nn fer sa, kouma dir, zordi pou tanto oubien demin la. Humaydi, Imam Humaydi ti antere lane 488 Hijri. Letan pe deter li, sete lane 491 Hijri. Hafiz Zahabi dir nou ladan, "وكان كفنه جديدا", so kafann ti ankor nef. Hafiz Zahabi inn ekrir sa la. "وبدنه طريا", e so lekor ti ankor intak, ti ankor fre, koumsi inn fek fer dafn. "يفوح منه رائحة الطيب", e enn parfin ti pe sorti li dan lekor la. Anviron trwa bann ane apre, dan so kabr, letan anter li, lekor la intak, ena enn parfin pe vini. Hafiz Zahabi, zelev Ibn Taymiyyah, inn mansionn sa. Hafiz Zahabi, li pa'nn dir, "E, fer atansion, ena shirik ladan sa, li pe, ki zafer la, la, la." Pa vinn zwe ar sa la. Nou kontigne, nou gagn Al-Mu'jam Al-Kabir. Al-Mu'jam Al-Kabir, ladan osi nou gagn enn ka. kot inn deter enn dimoun, e finalman sa dimoun la, li ti intak dan so kabr. E pa zis intak. Dimoun la inn shahid, apre ki li inn shahid, kikenn inn pase, inn kokin enn zafer ki ti ena avek li, enn boukliye. Sa shahid la. E sa shahid la pa ninport kisannla, hein. Enn sahabi. Enn sahabi. Li vinn dan rev enn dimoun, li dir li koumsa, al get Khalid ibn Walid. Dir li ena enn dimoun inn pase, linn kokin mo boukliye, e linn ale, linn kasiet sa tel plas, ziska linn dir plas la osi, e kot linn kasiet, linn poz sa, apre linn kouver li avek enn zafer, apre linn poz enn zafer lor la. Li vinn dan rev enn dimoun, li dir li al dir sa Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid, li al fer pran sa, amenn sa kot Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, dan so zamana khilafat, li pa'nn dir, "E, sa enn zafer rev sa, met sa enn kote sa." Non, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, linn fer exekit so lord, li ti dir ki mo ena enn de bann det, ale fer ranbours sa det la, kan zot vann sa boukliye la. Mo'nn sit ou Al-Mu'jam Al-Kabir, hadis nimero 1320. Al-Mu'jam Al-Kabir, hadis nimero 1320. Mintnan, nou ariv enn lot hadis. Al-Musannaf. Al-Musannaf. Morisien, pou et fran avek ou, Morisien inn konn sa liv la zis pou enn hadis, enn zafer, enn sel. Morisien pa'nn konn liv la pli diman la. Inn konn zis enn sel zafer. Li pa le moman pou koz hadis la, pou sa liv la. Kan inn ariv la, inshallah, nou pou bizin explike, nou explike Al-Musannaf. Par kisannla? Imam Abdur Razzaq. Musannaf, ki'nn koni par Musannaf Abdur Razzaq. Alor, dan so sinkiem volim, hadis 95, 97. 95, 97. Se enn hadis ki mo pe site zis pou nou gagn enn leson depi ladan, sinon li pa konsernan nou size. Mo pe sit li zis parski ena enn leson pou nou aprann. Deza, non? Hadis nimero 95, 97. Musannaf Abdur Razzaq. Profeser so profeser. Imam Bukhari so profeser so profeser sa. Alor li dir, أن رجلا من الأعراب جاء النبي صلى الله عليه وسلم فآمن به. Enn Bedwin, enn Bedwin vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E linn amenn iman lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn lir kalima. واتبعه, e linn koumans swiv, res avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. فقال, alor, dimoun la, li vini, li dir, أهاجر معك, ya Rasulallah, mo'nn kit mo landrwa, mo pou res avek twa isi. وأوصى النبي صلى الله عليه وسلم به بعض أصحابه. Alor, li enn nouvo vini dan Madina la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer li dir kalima, e Nabi Karim inn konfie li a enn parmi bann sahaba, li dan sarz intel. To res laba, to pou gagn ti manze, to debrouy to lavi. Answit, kan inn ariv, فلما كانت غزوة خيبر, kan inn ariv lager Khaybar, oubien rawi la, inn ena enn dout, Khaybar oubien Hunayn. Toulede inn mansione la. Alor, غنم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagn inpe bann, kouma nou apel sa, mal ghanimat. Bann bitin, bitin de ger. فقسم, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn partaze. E وقسم له, Nabi Karim inn tir enn parti, enn par pou sa nouvo konverti la, la. فأعطى أصحابه ما قسم له. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn donn bann sahaba par de sa dimoun la, inn dir bann la al remet li sa, so par sa. E sa dimoun la, li, li ti responsab, kouma dir, survey tou bann bagaz, tou sa bann zafer la pou bann sahaba. وكان يرعى ظهرهم فلما جاء, kan linn arive, bann dimoun inn donn li sa, li dir, "Vwala, Rasoulillah inn donn to par." فقال, li dimann bann sahaba, li dir, "ما هذا؟ Ki ete sa?" فقالوا, bann sahaba dir li, "قصم." قسم الله لك ورسول الله. Sa parol la, se sa ki mo dir, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nou pa'nn donn priyorite lalang arab. Sa fraz la inportan. Hadis la pe dir nou, Allah e so Rasoul inn donn twa to par. Konpran sa bien. Allah e so Rasoul inn donn twa so par. Be kisannla ki ti donn li par la la? Se Rasoulullah. Me bann sahaba inn konpran ki Rasoulullah, kan li pe done, an realite, li vinn depi Allah Rabbul Alamin. Samem ki nou pa pe konpran la la. Samem ki nou donn fatwa gramatin tanto la. Prepar zot, lot semenn mo pou vini la la la. Enn kou dir. Enn kou dir pou ena. Alor, bann-la dir li, Allah e so Rasoul inn akord twa sa. فأخذه. Dimoun la, sa ler la, li'nn pran li. فجاء به إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Li pran sa, li vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. فقال, li vinn kot Nabi Karim, li dir, "ما هذا يا محمد؟" Ya Rasoulallah, ki ete sa? Nabi Karim dir li, "قسم قسمته لك." Be to par sa, mo'nn tir enn par pou twa. قال. Sa dimoun la so repons. Mo pe dir tou sounni dan pei la, oubien dan antie lemond, reflesir. Tou ki apel sounni, tou ki apel defanser Sunnah Jamaat, ekout sa. Get sahabi la so repons. Li dir, "ما على هذا اتبعتك يا رسول الله." Mo pa'nn vinn swiv twa pou mo gagn sa an retour la, mwa. An dot mo, mo pa'nn swiv twa pou mo gagn enn tigit dibien dounia la, mwa. Konpran sa bien. Sahabi la, get so, fek rant dan Islam la. Fek rant dan Islam, get so rezonnman, li dir, "Ya Rasoulallah, mo pa'nn vinn avek twa pou mo gagn dibien dounia la, mwa." Ki nou'nn fer, nou? Nou'nn fer tou lansegnman Sunnah Jamaat vinn enn biznes. E finalman, nou pe sibir konsekans la. Hajj biznes, Umrah biznes, Yawmun Nabi biznes, Khatam biznes, Urs biznes, dua taviz biznes, mazar biznes, each and everything, my dear. Each and everything, business. Sahabi la, li dir, "Ya Rasoulallah, mo pa'nn vinn avek twa pou mo gagn sa la, mwa." Ki li dir? "ولكن, okontrer, اتبعتك على أن أرمى هاهنا." Hadis la dir nou, "وأشار إلى حلقه." Li fer koumsa avek so ledwa. Li dir, "Ya Rasoulallah, mo'nn vinn avek twa pou mo donn mo lavi akoz twa." Mo redir, Musannaf Abdul Razzaq, hadis 95, 97. Mo pa'nn vinn avek twa pou mo gagn dounia, mo'nn vini pou sakrifie pou twa la, mwa. Mo'nn vini pou mo gagn shahadat dan semin Allah. Li dir, mo'nn vini pou mo gagn sa. Mo likou ale pou Islam. Sahabi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "فأدخل الجنة." Li dir, "Mo'nn anvi pou gagn shahadat e afin mo rant dan Jannat." قال, Nabi Karim dir, "إن تصدق الله," si to'nn dir sa vre avek Allah, "يصدقك," Allah pou fer sa vinn vre pou twa. Nabi Karim dir li sa. قال. Rawi la dir nou, inn ariv kelke tan, فلبثوا قليلا, kelke tan inn pase, ثم نهضوا إلى قتال العدو. Apre, inn sorti pou al fer jihad, pou al anfas lennmi. فأتي به يحمل. Kan la pas dan lager la, bann sahaba pe sarye li, pe amenn li. Ki'nn ariv li? قد أصابه سهم حيث أشار. Enn lans inn bles li kot li ti fer sign so lagorz la, la, sa lans la inn transmet sa, transfer samem la, la, la. Inn koup samem la. Bann amenn li. Nabi Karim trouv li, فقال النبي, Nabi Karim trouv li, dir, "أهو هو؟" Limem sa dimoun la sa? Limem sa dimoun la sa? Nabi Karim dir, "صدق الله فصدقه." Li'nn koz vre avek Allah, e Allah inn fer seki li'nn dir la realize. فكفنه النبي. Allah so Rasoul, ou kone ki kalite destin sa? Allah so Rasoul inn met so kafann. E avek ki? في جبة للنبي. Nabi Karim so enn jubba. Nabi Karim inn servi sa pou met kafann avek sa dimoun la, avek so lame. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ثم قدمه النبي. Enn lot riwaya dir Nabi Karim inn pran li dan so de lebra koumsa, inn sarye li, inn amenn li enn plas pou fer namaz janaza la. فصلى عليه. Nabi Karim inn fer namaz janaza. فكان مما ظهر من صلاته, parmi bann dwa ki Nabi Karim inn fer pou sa dimoun la, Nabi Karim dir, اللهم هذا عبدك, oh Allah, sa to banda sa. خرج مهاجرا في سبيلك. Linn fer hijrat, linn kit tou, linn vinn dan to semin. فقتل شهيدا. Ya Allah, linn gagn so shahadat, linn shahid. أنا عليه شهيد. Mwa, mo enn temwin lor la. Nabi Karim pe temwagne, ya Allah, sa dimoun la linn shahid dan to semin sa. Musannaf Abdul Razzaq. Eski pa'nn ler pou mousalman Ahlus Sunnah wal Jama'a amenn so kontribision pou defann Ahlus Sunnah wal Jama'a? E mo pe dir sa avek responsabilite. Tou seki nou'nn ansegne, nou bann oulama inn ansegne, nou ena prev lor la la. Pa'nn ansegn ou pou nanye sa, hein. Nou ena prev solid. Ziski sa dernie tan la finn ena, kouma dir, enn lager ant noumem, sakenn pe kraz latet so kamarad, e finalman lennmi inn profit lokazion, inn mont lor nou latet. Me inshallah, nou pou bizin met zot dan zot plas. Nou pou bizin met zot dan zot plas. Alor, Musannaf Abdul Razzaq, mo dir ou, an pasan nou vinn lor, parski li ti tom dan enn paz avan. Sa hadis la, 95, 97, hadis ki mo ena pou dir ou zordi la la, hadis 9602. Savedir, enn la li dan paz 296, lot hadis la, 277. Enn la 276, lot la 277. An pasan, mo dir ou sa parski li ti interesan. Alor, 1902, 9602, li dir nou, لما أراد معاوية أن يجري الكظامة. Lepok Hazrat Omar, Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, linn deside pou pas enn tiyo oubien enn kanal pou organiz delo, e finalman ti bizin, kouma dir, fer enn transe, enn plas, e sa plas la ti ena kabar de bann shuhada Uhud. Alor, qal, Hazrat Amir Muawiya inn fer elan, من كان له قتيل, si kikenn ena fami ki'nn shahid dan Uhud, kapav so kabr la, فليأت قتيله, alor ki li vini, li get enn kou ki bizin fer. Alor, letan, inn presize, yani qatla Uhud, lager Uhud, dan lager, bann sahaba ki'nn shahid dan Uhud. فأخرجهم, kan inn deter sa enn de bann kabar ki ti lor sa semin la la, letan ti deter bann la, رطابا, sa lekor la ankor intak. Lekor la ankor intak. يتسنون. Qal. Letan pe fouye, be ena boukou bann dimoun ki pe fouye sa lepok la, zot pa'nn kone ki ena enn kabar la. فأصابت المسحاة, pios oubien nou dir enn zouti ki nou fouy later, sa inn tap lor lipie, رجل رجل منهم, inn tap lor lipie enn parmi bann ki'nn shahid. فانفطرت دما, disan inn koumans sorti kouma dir zedo koumsa. Ou imazine? Apre plis ki 40 bann ane pe fer sa, inn gagn enn kout pios lor lipie la, disan pe sorti kouma dir enn dimoun vivan inn blese, disan pe sorti koumsa. Qal. فقال أبو سعيد. Abu Sa'id, ti enn parmi bann tabi'i ki ti la sa lepok la, get ki li'nn dir nou la. Li dir li, لا ينكر بعد هذا منكر أبدا. Si enn dimoun vreman ena iman, zame li pou kapav refiz krwar sa apartir zordi ena prev kler devan li. Apre 46 bann ane anviron ki ti ariv sa. Answit, nou gagn 9603 dan Musannaf Abdul Razzaq. Enn kikenn, li'nn trouv Talha ibn Ubaidullah so bann fami dan rev. Li dir, li pe dir dan rev la, إنكم دفنتموني في مكان, zot inn fer mwa dafn dan enn landrwa, قد آذاني فيه الماء, delo pe donn mwa difikilte kot mo ete la dan kabr la. فحولوني منه. alor transfer mwa depi la. قال. Landime, sa dimoun ki'nn fer rev la, li dir, bon, inn fer mwa kone petet ena enn sertenn verite ladan, فحولوه. Bann-la inn deside pou transfer li, tir li depi laba, met li enn lot plas. فأخرجوه, inn tir li, كأنه سلقة لم يتغير منه شيء. Li ankor intak, nanye dan so lekor pa'nn sanze. Sa, sete pa bann dimoun ki Nabi Rasoul la. Ou imazine si sa bann dimoun la koumsa, Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan so kabr, e ou gagn toupe pou dir mwa eski ena aircon laba, hein? Pou dir mwa ena fo plafon. Mo dir twa, Rasoulullah, Allah inn donn li enn tel kalite plas. To plafon dan sa later la pa vo nanye. To plafon ki ena dan pale lerwa la pa vo nanye devan seki Nabi Karim inn gagne avek Allah Rabbul Alamin. Parski Allah inn dir, وللآخرة خير لك من الأولى. To pe koz aircon ar Rasoulullah, twa. To pe koz aircon ar Rasoulullah, mo redir, mo pou vini avek enn kou dir. Arete zwe avek Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alor, mo ena ankor paz. Zis akoz ler mo pe ferm li la, Allah Rabbul Alamin avek sa otan la, donn nou bann zenn konpreansion, mo dir enn apel a bann zenn, pa les ou anbete pou tourn ledo avek Ahlus Sunnah wal Jamaah, parski se sa laverite, فماذا بعد الحق إلا الضلال. Ou kit laverite, apar perdision, pena nanye. Alor, pa gagn anbete, retourn dan ou Ahlus Sunnah wal Jamaah. Petet nou ena febles dan nou amal, me selman nou ena lespwar nou kit dounia la avek enn iman korek. وآخر دعوانا أن الحمد لله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mo fer enn ti anons, toutswit apre namaz Fajr, nou va akonplir Salatul Janaza. Mersi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، إن الله سبحانه وتعالى هدانا للإسلام وجعلنا من أمة حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم، وقد هدانا الله سبحانه وتعالى أن نكون من أهل السنة والجماعة، من الذين يتبعون سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وسنة أصحاب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في العقيدة والعمل، في العقيدة والفقه. أيها الإخوة الأعزاء، نحن أهل السنة والجماعة، ونعتقد أن الله سبحانه وتعالى توفى رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، وبعد وفاته فنبي الله حي في قبره يصلي حي في قبره يسمع السلام من أمته ويرد السلام. هذه عقيدتنا من دور الصحابة أجمعين إلى يومنا هذا، فنسأل الله أن يثبت أقدامنا على الصراط المستقيم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين، لا سيما على أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وعلى الإمامين الحسن والحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء، وعلى عميها المعظمين عند الله وعند الناس، المطهرين من الدنس والأرجاس، أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى تمام العشرة المبشرة، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على الإيمان. اللهم نور قلوبنا بأنوار الإيمان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Cher frer an Islam, replie sak saf bien, kol zepol avek zepol, pa met espas ant de dimoun, kol zepol avek zepol. Allah subhanahu wa ta'ala fer raham lor nou. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آمين، آمين، اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، حبيبنا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ربنا تقبل منا هذه صلاة الجمعة بجماعة المسلمين برحمتك يا أرحم.